Pathen in eipui val tan, tukum kum thah 2020, hiche tokah a Pathen in lama eipui jal in phat masan, houbung mipite ang le Pathen angsunga kakipana kahin phong ahi. Bible khat jong kasim nom in. Psalm number 121-nan, kadah ang hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi, ti Pu David in asei chu. Amahon in eihon ihesoh kei uvin, chuvanga chu Pathen in eipanpi in, eikithopi in, tuni chan gei hin, angsunga thuphong thei le thusei thei a eikoi nalai in, Pathen thangvahna kapen ahi. Seinom chu, kei hi kahinkho hi kasei thei tapon. Alha alhan kakhen, thusei jong lasah jong hi,